The roots of education are bitter, but the fruit is sweet pu Aristotle kaningje pon lapen duk padikrimsi recho cholong pu asar lamthe asonsi ajat asai sitame kachepaduk abangke athe cholongvekji. Lasonsi Howraghat Cherep Tokbi arong amekar kalitang Khorsing Bey lapen Mongola Teronpi asopo Kisan Bey non hetjong Judicial Magistrate anghoi chepalongdunsi Karbi akhei lapen api apo aphan nongme vanpilo. Laso Howraghat Cherep Tokbi arong kalitang Khorsing Bey lapen Mongola Teronpi asopo Kisan Bey non hetjong Judicial Magistrate kachepalongdun thek pen rong aphan nongme kevanpi thek aputhak rong arat atum ning cheparongsi karcho asai dengpon. Bangso asai along methang arong asar pen chenglok rong arat atum chetongdunsi ning arong ning kangsam chepiponsi Karbi apoho pen karcho padoponlo. Chethanponme Karbi akhei bangso anghoi non anta alangli pen banghini vetlang. Kechengsi abangke Doctor Jayanta Rongpi asopi lapen non alanglisi Kisan Bey henlo. Alangli kecharli cheng lake Cherep Tokbi LP School along henlo. Lapen alangli sarbura bihek pensi pamo tekang boplo. Alangli ahin pen kachethanpon ke lo kecharli bom ahut dukvik an kerosene iklote melur ade satponbom lapen chiklo atur along pen anta kecharli kachepaduk lapen kecholongle kejunlongle lapu-an alangli kachetongpon nanglo. Sitame kecharli ingtonponpedet ajok LLB asatlang along ta kechengsi along chepa-unponsi gold medal mate ser anong-e sitame chepalongponlo pusi ningjepon. Bang hem dam seta lo abangke nangle ke lo kechipuhi. Laso alam abangke mati ni ni. Seta kepurcheng ta en. Netum school ba chap to ni pur he. Laso school ba chale kam he. Si apa ke abangke jawab bom ni ke sarbomlo, pokok na si chale ni lo abangke ching ke ke lo. Diphu cha chale ni chale ni. Si cha chale pe he. Lasi non la-an nangmanlo, ning aronglo, ning samlo, ansose ajethe pading na. Puthot Judicial Magistrate keklang lake pangrumpet pen bang 33 angbong pen Karbi akhei mate ST anghoi nerkep do. Kejokdun aphai abangke 10. Bonta alangli kachepaduk ajok pini arni anke alangli Judicial Magistrate nangmanponlo. Alangli non amat thanbang asai sitame klembom puta pachinipon. Siksak o. Amat lalo, hemsor atumlo, jirpo jirpi atumlo cherap ajoine masi. Neli isi alam lang lason hot, hangtung ke lapu. Neli coaching ta ave, nahok kan ta emethang self study pu jat he. Lason jalo. Amat isi alam in lason pupo. Neli hemsor nangcherapdun lason le ho. Athe adap pen arni samge neli ke apor avelo. Nangli non mat joining konane? Joining abang non abang thangta avela. Posting avela. Posting order avela. Posting avela. Order avela. Lalo. Neke neli chini ateng ke media atumsi paklanglo hela, nangtum media si paklanglo he. Ilitum akhei abang Karbi akhei pensi banghini avelang non ta. Arloso inut, sarlo inut, meso inut pu alam he. Ove kimi atum abangke neli pu atum ke lapulo. Non inut banghini theklonglo neli ta he. Mane laso ahin nat kecharli atum dolo. Isi atum dolo. Lalo, ining abang chibi thip ni, determine pame ni, mane klemvekpo la, papunvekpo pu abang. Kecharli abangke. Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.